Aba obwahati nibashaba gavumenti okuhikiiriza okuraganisa kwayo okwombeka amashomero ga siniya. Egomborora yoona tihaine ishomero rya siniya eririmu, enshonga ebagyemesereize okuteekaho ekyombeko okubaasa kwenegyeza obuheereza. Abaana baitu batwire nibateera engyendo ndaingwa munonga, abamwe baremirwe ahabw'abazaire obuteebaasa kutwara abaana hare, abaana abamwe baremwa amashomero baaguma omu kyaro baashutama. Hati itwe ku tucwiremu twagira ngu ka twombeke eri ishomero kwonka twaba nitushaba gavumenti era kututeeraho obuyambi kugira ngu yaabaasa kutwara eishomero ryaitu eri. Ahabw'obutagira ishomero rya siniya, aba nibagira ngu abaishiki baabo batandikire kutwara enda z'endaaro n'abandi baabura kushoma. Munonga nk'abazaire abaine abaana b'abaishiki, omwishiki ku arikutambura ekiromita nyingi ahabw'obweremwa bw'ebishiki oshanga baabuganamu ebizibu nk'eby'okutwara, nk'eby'okuruga omu mashomero, drop out. Twebembeirwe omureeberezi waitu Tataitwe Bishop omuri Ruhanga George Kate Byasingura twikiriza yahika aha mwanya ogu yaguhaasirira yagushabira kutandikaho second kandi ku omuriisa ori aha mwanya already eishomero ryatandikire twineho abaana abeegi barikuhika 31. Nibashaba gavumenti okubakwatiraho ekabombekyera. Nitwenda ekicweka eki ekya Marerere nakyo kishushane n'agandi n'eihanga erindi. Gashakwa Anthony Atwine.